O ges i eni yn Dyffryn Clwyd ar tyddyn bach yn godre Wel Fenlli yn tu nain y taid. A dwi'n medru dweud mewn ffordd dwi wedi byw yn yr adran amaeth a wneud yno fo ar hyd fo oes o diwrnod ges i'n eni. A dwi'n hyfforddi cnifio oes pan o'n i'n 45. Fes i lawr yn y sioe frenhinol yn cystadlu amryw o weithiau dros yr grwpiau ffermwyr ifanc i ddechrau. Mi oedd yr pencampwriaeth byd yn digwydd bod rhyw 2010 oedd de. O heini ohono'n eithriadol ac bod yn gysylltiedig â hwnnw oedd o'n wych dweud y gwir. Ni'n byw yn Llanfairpwll, mae'n hwylus no, mae gennym ni bob peth ydych chi isio fel mae gennych chi bedygfa, mae gennych chi fferyllfa, mae gennych chi becws i lawr. Mae hanner canllad o'n hi fi, mae'n siop fach leol no. Mae ffermydd yn ymwyl siopau fferma yn cynnyrch leol. A mae heini'n bwysig, achos dyn ni'n cefnogi hynny, mae wraig yn ymwneud am mynd ei gefnogi cynnyrch leol. Wel, mae'r plwydrisio yma, mae hwn yn bwysig ar ben ni gyda. Chymod, beth rydym rhoi bai a os di pethau ddim yn mynd yn ffordd ni, os dyn ni ddim yn plwydrisio. Mae hynny, mae'n meddwl am pen mae rhywun yn eisiau plwydrisio. Dod i roed y dwi yno fo, dych chi'n meddwl mwy wan am be mae'r merched neu'r genod neu'r bobl chi wedi fagu yn beth sy'n digwydd iddyn nhw a hefyd i plant nhw i wirion a wirionesau nhw beth sy'n mynd i ddigwydd yn y dyfodol.